Nshuti bagenzi, ndabaramukije, bamwe mwaramutse abandi mwiriwe bivanye n'aho muherereye. Nitwa Jerome Kazabukeye. Ndabashimiye ko mwagize s'abonner, abatarabigira nabo nimwihute kushirako subscribe canke s'abonner bivanye n'ururimi muriko murakoresha, hama mufyonde kukazogera kugira ngo muzokwame muronka ibiganiro nzobashikiriza. Niyemeje kuza ndabashikiriza ibitandukanye bijanye n'ubuhinga, bijanye no kwiteza imbere, intahe n'ibindi nyene mbona ko bishobora kugira ico bifashije mu buzima bwanyu, kugira ngo umwanya muzondaba muzoravye ndiko ndabakorera ntimuzobe muwupfishije ubusa. Rero ukaba utarabifyonda kuri s'abonner canke subscribe, bifyonde, ariko nimba warabifyonze ntusubire gufyonda ubugira kabiri kuko woba wivanyemwo. Murakoze rero, ndagushimiye rero nawe ubikoze, Imana iguhezagire.